Já, Gulli, hvernig er tilfinningin á að klára þetta hérna? Hún er bara segja allir alltaf svona yfirvitulega málísalega eða ekki. Ég bara frábær. Ég hérna gríðarlega stoltur að fá að vera fyrir liði besta liðs Íslands og hjá þessu frábæra liði og félagi. Er það leiknum í dag, erum við fæðing? Ég bara mani það, þú veist. Já, Stjarnan með rosalega gott lið og við vissum það svo sem. Og bara gríðarlega erfiður leikur, sérstaklega fyrir hálfleikur. Mér fannst ráða seinni hálfleik svona, ráða við ferðinni, ja, mér fannst. Og hérna náðum við að sigla sig heim þó við fengum ekki jöfnunum mark í restina. Röddina er alveg að fara, varst þú svona mikið öskra menn í leiknum eða er þetta fagnaðarleitin eftir leik? Þetta er svona, sitt hluta hverju bara, ég svona með aldrinum sennilega að hérna, gefa röddmyndi síðan meir og meir. En Hansa Sumrinu, hvað er svona sem FH hefði fram yfir önnur lið í þessari topparti? Ég held að það sé rétt að tína allt saman til. Ég er á því að í vetur þegar við fórum á stað með undirbúningin að þá höfum við náð strax gríðarlegri samheldni í liði. Liðsildi var góð, við allir vinir og þéttir í okkur undirbúningi. Undirbúningi gekk mjög vel. Það sem að kemur að leikskipulaginu er að við vorum bætt í okkur varnarleikin. Varnarleikur var mun betri hjá öllu liðinu. Ég held sumar mér að minna og hérna, en fyrst og fremst held ég að þjálfarnir hafði náð ásamt okkur að búa til frábæra liðsheild. Og nú þegar þrý leikir eftir, þeir eru ekkert hættir, þeir ætla að halda fram að halda inn stigum? Það ef ég væri, þú veist, ef við erum ekki orðnir meistar og ég væri svona, talandi bara eitthvað á að sögum að jó, við höfum að fara að hugsa um næsta leik eitthvað, ég nenni ekkert að hugsa um næsta leik, sko, ekki fyrir á morgun bara eitthvað. Það er ekki bara heiðarlegt svar. Það er fallegt. Þetta er að vengja.